schon jetzt sehen, was sie uns heute hier vorführen, nämlich die unglaubliche Manövrierfähigkeit und die Power dieses großen Transportflugzeuges, des Airbus A400. Well, a remarkable start to a display, and during the display, the crew is demonstrating the outstanding maneuverability and power of the A400M. Ja, und jetzt geht er schon in einen 360 Grad Vollkreis und wir sehen den sehr kleinen Radius, den dieses Flugzeug hat, nachdem er mit 30 Grad nach dem Start direkt nach oben gezogen hat und mit ungefähr 60 Grad Schräglage jetzt diesen Vollkreis fliegt. These maneuvers, of course, have a superb use tactically because it enables the aircraft to avoid ground-based defensive systems, particularly when landing in hostile areas. You'll see at the moment the aircraft has rolled into a 360-degree climbing and descending turn, showing the very small radius of turn the aircraft is capable of. After this, the aircraft will pitch up into a slow climbing turn, showing the ease of control at below 90 knots before pushing its nose down and showing its ability to quickly change into a steep descent, following another climb away from the airfield to set up for the next manoeuvre. Und diese Manövrierfähigkeit ist natürlich gerade in taktischen Umgebungen, Environments sehr wichtig, um aus der Reichweite von kleinen Waffen, von schultergestützten Waffen zu kommen. Und wir sehen jetzt, wie er langsamer wird und wie gut kontrollierbar dieser große Airbus A400 bei Geschwindigkeiten ist, die sich jetzt um den Bereich von ungefähr 90 Knoten, wir sprechen also um 150, 160 Stundenkilometer. Beginning now a low-speed pass, showing just how effective the computer-controlled flight system is. Very powerful aircraft, as we said, 11,000 horsepower in each one of those TP400 turboprops. Ja, und auch jetzt, wo wir sehen, wie er aus diesem Langsamflug direkt in den Steigflug übergeht, das ist natürlich die Power der 4 TP400 Turboprop-Triebwerke mit je 11.200 PS, die ihm insgesamt also fast 45.000 PS liefern. Now showing us how to use every single one of the 45,000 horsepower on board the aircraft. Maximum takeoff weight as he pitches over sharply here. Maximum takeoff weight of the A400M, of course, 141,000 kilos. Ein paar Daten zum Airbus A400 vielleicht mit einer Länge von 45 Metern, einer Spannweite von 42,36 Metern hat der Airbus A400 ein maximales Startgewicht von 141 Tonnen und erreicht eine Höchstgeschwindigkeit von 750 km/h. 45.1 meters long, 42.36 meters in span and 14.7 meters high. With the 45,000 horsepower we mentioned earlier, that gives the A400M Atlas a maximum speed of 750 kilometers an hour as it begins a high-speed pass. Und in diesem Vorbeiflug zeigt er uns ungefähr 550 km/h. Etwa 300 Knoten, gefolgt von einem 3G Pull-Up mit dem Dreifachen der Erdbeschleunigung, auch natürlich ein taktisches Manöver, um schnell vom Boden wegzukommen, aus der Bedrohungsszenario herauszukommen.
Now, that's not something many large transport aircraft can do. They're an amazing pull-up, and then 120 degrees of bank in the turn. Again, a very useful manoeuvre in a tactical environment, enabling the aircraft to quickly move away from any weapons in the area it's operating from. Bei einer Startstrecke von ungefähr 940 Metern, einer Landestrecke von nur 625 Metern, hat der Airbus A400 einen Frachtraum von ungefähr 18 x 4 x 4 Meter. Das führt zu typischen Beladungen von ungefähr 116 Personen oder 6 Geländewagen vom Typ Wolf, 2 Kampfhubschrauber vom Typ Tiger, Lynx oder Apache, ein NH-90 oder ein Schützenpanzer oder 2 Raupenbagger. Very useful aircraft with an enormous cargo hold, 116 troops, 6 Land Rover type vehicles, 2 attack helicopters of either Tiger, Lynx or Apache type, 1 of the NH-90 transport helicopters can all be accommodated in the hold, including a light tank, or a wonderful German word, a Raupenbagger. Now that's for the kind of missions where you're going into areas that have been hit by earthquakes, have other catastrophes, where you need digging equipment and you need heavy lifting gear. And a very useful aircraft because it can land on short strips, as you're about to see, and get the loads right to where they're needed. Genau, wir können jetzt auch sehen, wie diese Kurzlandefähigkeit, wie wenig Landestrecke der Airbus A400 braucht. Das funktioniert auch in nicht befestigten Landebahnen auf sogenannten Dirt Strips oder Gravel, also auf losem Untergrund. One of the advantages of doing a turboprop is a thing called beta range. You can actually move the propellers into reverse pitch. That gives